Хөрмәтле уҡыусылар, һеҙҙең иғтибарығыҙға Әнүәр Бикшәнтәевтең «Бөркөт һауала үлә» повестынан өҙөк тәҡдим итәбеҙ. Был әҫәр Советтар Союзы геройы, Бөйөк Ватан һуғышы ҡаһарманы Александр Матросов хаҡында. Кем һуң ул Александр Матросов? Уның үҙ исеме Мөхәмәтйәнов Шакирйән Юныс улы. Тыуған йылдары 1924 йылдың 5 феврале һәм һәләк булған 1943 йылдың 27 февралендә. Тыуған ере Башҡортостан, Учалы районы, Ҡунаҡбай ауылы. Милләте буйынса башҡорт. Ҙур шыршы артында Артюхов менән Матросов ята. Башҡа автоматчиктар ҙа, дошман күҙенән дә, уның пуляһынан да яҡшы йәшенгәндәр. Саша бер командирға, бер дошман биләгән ауылға ҡарай. Фашистар пулеметтан бер туҡтауһыҙ аталар. Артюхов әленән-әле башын күтәреп, Чернушки ауылына бинокль аша ҡарап ала ла, ошо райондың картаһына күк ҡәләм менән ниндәйҙер билдәләр яһай. Матросов был күк ҡәләмдең серен аңлап алды. Рота командиры, разведка биргән мәғлүмәттәрҙе дөрөҫләп, фашистарҙың пулеметтары йәшеренгән нөктәләрҙе тикшерә икән. Тап шул саҡта Матросов үҙенең исемен ишетте. Бер 10 метр самаһы арттараҡ, ағас артында, сос хат ташыусы баҫып тора ине. Ул ишара менән Сашаны үҙенә саҡырып алды. Хатмы? Юҡ, бына газета. Хәҙер газета ҡайғыһымы ни? Һин башта уҡып ҡара, унан юҡты-барҙы һөйләрһең. Саша шыуышып килеп, үҙ урынына Артюхов янына ятты ла газетаны командирға бирер алдынан үҙе ҡарап алды. Беренсе биттә Верховный баш командующийҙың бойороғо баҫылғайны. Дошман ғәскәрҙәренә ударҙы көсәйтергә, уға оборона сигендә нығынырға ирек бирмәҫкә, дошмандарҙың коммуникацияларын өҙөргә, дошман ғәскәрҙәрен ҡамап алырға һәм ҡорал ташлауҙан баш тартһалар, уларҙы юҡ итергә. Ҡорал ташлауҙан баш тартһалар юҡ итергә, тип ҡабатланы Саша. Һиңә нимә булды? Тип һораны Артюхов. Тик торғандан ғына ни эшләп һөйләнә башланың әле? Саша газетаны һуҙҙы. Артюхов тиҙ генә күҙ йүгертеп сыҡты ла. Соснянға илтеп бир, һалдаттарға уҡып өлгөрөргә тырышын. Үҙең тиҙерәк борол. Саша кире ҡайтып өлгөрөүе булды. Уға Артюхов биноклде һуҙҙы. Бына ошо ике ҡыуаҡ араһынан туп-тура ҡара әле, берәй нәмә күрәһеңме? Дзот буғай. Ҡалай оҫта йәшеренгәндәр. Әйтәм, разведчиктар күрмәй ҡайтҡандар. Ана теге ҡуш тирәктән бер аҙ уңғараҡ ҡара әле, унда тағы бер дзот бар ахырыһы. Өсөнсөһөн дә таптым. Ҡайҙа? Ана тегендә, сәнскеле сындар тоташҡан ерҙән аҙ ғына һулдараҡ. Артюхов өсөнсө дзотты күреп, картаһына яңы билдә ҡуйҙы. Бойороҡто тыңла, тине ул. Өсөнсө взвод командиры уң яҡтағы дзотты юҡ итһен, икенсе взвод командиры һул яҡтағы дзотты юҡ итһен, ә беренсе взвод командирын минең янға саҡыр, Снәснин өс автоматсы алып килһен. Саша ҡушылған бурысты үтәп, кире әйләнеп ҡайтҡанда, Артюхов янында Сәснин менән өс автоматсы ята ине. Артюхов уларҙан: «Мин күрһәткән дзотты күрҙегеҙме?» тип һораны. «Күрҙек. Бурысты аңлағанһығыҙҙыр. Уңыштар теләйем». Автоматсылар ҡыуаҡлыҡҡа имен үттеләр. Улар йәнәшә шыуышып киттеләр. Саша иптәштәренең артынан күҙен дә алмай күҙәтеп торҙо. Гвардеецтар, лыпын ятышып, һаман алға баралар. Ҡапыл уңда ла, һулда ла көслө шартлау ишетелде. Артюхов бинокль аша һуғыш яланына ҡарап алды ла. «Икеһе бөттө. Иң ҡурҡыныс дзот ҡына ҡалды», тине. Шартлау артынан дошман пулеметтарының тыҡылдауы ишетелде. Ботаҡтар араһында пуляһылар һыҙғыра башланы. Саша Артюхов күҙәткән яҡҡа ҡарағайны, саҡ ҡысҡырып ебәрмәне. Хатта күҙҙәрен йомдо. 3 батыр тирәһендә ҡар ҡойоно уйнай. Дошман уларҙы күреп ҡалған. Артюховтың «Тағы 3 автоматсыны саҡырырға» тигән бойороғонан Саша тегеләрҙең, башта киткәндәрҙең һәләк булғанын аңланы. Яңынан 3 ҡыйыу егет саҡырылды. Был төркөмдә Ғабдрахманов һәм Лалетиндан һәм 3-нсө отделениеның оҫта йырсыһы Сайфуллиндан тора ине. Улар эйелеп Артюхов янына йүгереп килделәр. Рәшит өҙлөкһөҙ йүткерә ине. «Был көйө һине ебәрә алмайым», тине Артюхов. «Йүткереүеңде ишетеп, шунда уҡ ут асасаҡтар». «Иптәш өлкән лейтенант», тип ялына башланы ғайны Ғабдрахманов, ләкин Артюхов уны ҡоро ғына туҡтатты. «Сәснин, башҡа автоматсы менән алмаштырырға. Ә һин, Ғабдрахманов, бында ҡал. Миңә кәрәк булырһың», тине Сәснин. Бына тағы 3 автоматсы асыҡ яланға сыҡты. Һалдаттар бер-береһенән ҙур ара ҡалдырып, шыуышып баралар. Саша иренен ныҡ ҡыҫып, алға киткән иптәштәренең һәр хәрәкәтен күҙәтеп ята.
Саша дусына әйләнеп ҡарамайынса: «Рәшит, былар да барып ете алмаҫтармы икән ни?» — тип һораны. «Етергә тейештәр». 1 минутҡа тынлыҡ урынлашты. Пулемет тауышы Сашаның уйҙарын бүлде. Урман ситендә тороусыларҙың бер нисәһе бер юлы көрһөнөп ҡуйҙы. «Эх, һәләк булды ласындар», — тине Соснин. «Юҡҡа ғына мине ебәрмәнеләр, мин барып етер инем, ҡулданыраҡ барыр инем», — тине Рәшит. Саша был минуттарҙа бер нәмә лә ишетмәй ине. Ул Голицын өсөн ҡайғыра. Юҡ булды, һәләк булды. Кистәрен Маяковский шиғырҙарын ятҡа һөйләй торғайны. Сәйфуллин да һәләк булды. Походтарҙа хәҙер кем йырлай башлар? Ҡапыл рота командирының ҡырҡыу тауышы ишетелде. «Матросов, мин. Тағы 3 автоматсы алып кил». «Иптәш өлкән лейтенант, бер кем дә кәрәкмәй, мин үҙем барам», — тине Матросов. «Ординарец!» — тип Артюхов ҡаты асыу менән әйтә башлағайны ла, Саша инәлгән тауыш менән уның һүҙҙәрен бүлде. «Ысын күңелдән һорайым, гвардеец һүҙе бирәм, барып етәсәкмен», — тине ул. «Рәхмәт, ышанам», — тине Артюхов. Һатланып киткән Саша иркен тын алды. Ул командирға рәхмәт әйткәндәй ҡараны ла, ҡапыл тороп, әле генә киткән, ләкин барып итә алмаған иптәштәренең ҡар өҫтөндә ҡалдырған эҙҙәренә ҡараны. Шунан алға ташланды. Ул ҡыуаҡлыҡты тиҙ генә үтеп, асыҡ яланға барып сыҡты. Ул ҡыҙыу йүгерә, ләкин гел ул тура бармай, бер уңға, бер һулға ташлана. Ҡапыл йығылды. Урман ситендә, Артюхов ятҡан ерҙә, полк командиры Гаркушаның ҡалын тауышы яңғыраны. «Кем ул?» «Александр Матросов, иптәш подполковник. Үҙе теләп китте», — тине Артюхов. «Обстановка хаҡында һөйләп бирергә рөхсәт итегеҙ». «Кәрәкмәй, үҙем дә күреп торам». Артюхов тешен ҡыҫып: «Матросов барып етмәй ҡуймаҫ», — тине һәм шатлыҡлы тауыш менән ҡысҡырып ебәрҙе. «Тере! Тере!» — тип ҡабатланы Рәшит. Гаркуша ҡәнәғәт йылмайып ҡуйҙы. «Матросов дөрөҫ һуғыша, дошманды алданы. Автоматтан тиҙерәк ут асһын ине». Матросов уның һүҙҙәрен ишеткәндәй, автоматын күтәреп ата башланы. Шул уҡ ваҡытта ҡаты шартлау тауышы ишетелде, дзот өҫтөнә ҡара төтөн күтәрелде, тупраҡ киҫәктәре, бүрәнә ярсыҡтары һауаға осто. Гаркуша дәртләнеп китте. «Артюхов, ротаны күтәрегеҙ!» — тигән бойороҡ бирҙе. «Беренсе рота, алға!» Гвардеецтар «Ура!» ҡысҡырып, ҡар өҫтөнән тиҙ генә тороп, ҡыуаҡлыҡтарға атылып уҙҙылар. Ҡайһы берәүҙәре асыҡ яланға ла сығып өлгөргәйне инде. Тап шул саҡта дошман пулеметы йәнә ата башланы. «Ятығыҙ!» — тип команда бирҙе Артюхов. Һалдаттарҙы киҫеп барыусы дошман пулеметынан ҡаршы үлемгә алып барыу аҡылһыҙлыҡ булыр ине. Быны Гаркуша ла асыҡ аңланы. Гаркуша биноклен төшөрөп, ҡалтыранған тауыш менән Артюховҡа бойороҡ бирҙе. «Атаканы ҡабатларға әҙерләнегеҙ». Матросов, нисек кенә булһа ла, дошман дзотына барып етеп, уны юҡ итергә тигән бер генә фекер менән йәшәне. Ул үҙ ғүмеренең бөтә аңлы өлөшөн бөйөк эш эшләүгә бағышлағайны. Иң ауыр боевой заданиены намыҫ менән үтәүгә үҙенең колониялағы иптәштәренә, училище начальнигына бөгөнгө йыйылышта вәғәҙә биргәйне бит. Дзотҡа ҡаршы көрәшеүҙең еңел түгел икәнлеген аңлай Саша. Бына ниндәй ул һуғыш майҙаны. Иптәштәре һалған эҙҙәр күптән инде артта ҡалды. Алда Чернушкиға тиклем ҡар диңгеҙе ята. Анау ҡыуаҡтарға тиклем йүгереп барып еткеһе килде. Ләкин фашистар һаҡ торалар. Улар Сашаны күреп ҡалдылар буғай. Ул ҡарға йәйелеп ятып, автоматтан ата башланы. Ә үлем һаман янда йөрөй. Ошондай ут аҫтында дошманға ут менән яуап бирмәй ятыуы ҡыйын ине. Ләкин түҙергә кәрәк, башҡа юл юҡ. Иренеңде сәйнә лә тын ғына ята бир, Сашок. Уға оса торған бала аҫта, үҙе йөрөй торған итек тә кәрәкмәй. Тик бер генә минут атмай торһондар ине. Башында ниндәйҙер фекерҙәрҙән өҙөктәр генә йөрөй. Бөгөн Рәшиттең тыуған көнө. Шул иҫкә төштө. Ғәжәп кеше ул Рәшит. Өфөнән киткән көндө иҫке Өфөләге тау башында торғанда, «Бәхил бул, Өфөм!» тигәйне. Мин уға, «Бәхилләшмә әле, хушлаш ҡына» тип төҙәткәйнем. Бөтөнләй хушлашыу менән ваҡытлыса китеү-ҡайтыу араһында айырмаҙ ул шул. Лидаға тигән хатты ла яҙып бөтөрмәнем. Чернушкиҙа яҙып бөтөрөргә тура килер. Хәҙер Өфөлә нисек торалар икән? Туҡта, Саша, ситуйҙарҙы ҡыу, Өфөнө онотоп тор. Алда дошман. Саша көсөргәнешле рәүештә тын да алмайынса һаҡлыҡ менән генә ҡар өҫтөнән күтәрелә лә автоматтан ата башлай. Ара яҡыная. Хәҙер гранатаны ырғытһаң, дзотҡа тиклем еткереп булыр кеүек. Тағы ла аҙ ғына шыуа төш. Саша терһәгенә таянып күтәрелде лә, тағы ла аяғына турбыҡланған килеш бер-бер артлы 3 гранат ырғытты. Шунда уҡ 3 шартлау гөрһөлдәне. Дзот 1 минутҡа тынып ҡалды. 1 минут уҙғас,
Дошман пулеметы тағы ата башланы. Нишләргә һуң? Иптәшләрҙе бәләнән ҡотҡарырға кәрәк. Дошман яп-яҡын. Сашаның башында ҡыйыу һәм тәүәккәл фекер тыуҙы. Автоматтан ата алмайым, сөнки дискалар буш. Гранаталарҙы ырғытып бөттөм. Ләкин минең ғүмерем бар бит әле. Дзотҡа барып етергә, шул ҡәһәр төшкән амбразураны ҡаплап була ла баһа. Саша ҡапыл һулға ташланды. Хәҙер тар амбразуранан уны күрмәйҙәр. Саша эре аҙымдар менән алға йүгерергә тотондо. Ул дошман уты аҫтынан сыҡты, уға бер кем дә ҡамасаулай алмай. Чернушкидағылар атып иткерә алмаҫтар, пулемет өсөн алыҫ. Был ҡалған юл Сашаның оҙон булып күренде. Дзотҡа барып еткәнсе бөтөн бер ғүмер үткән кеүек тойолдо. Тағы бер нисә антылаһы ғына ҡалды. Ана амбразура. Унан татылдап ҡыҙарған пулемет күбәге сығып тора. О, ни тиклем яуызлыҡ ул күбәктә. Ул ут сәсә, үлем сәсә. Егеттәрҙе унан ҡотҡарырға кәрәк. Улар Чернушкиҙы азат итергә һүҙ бирҙеләр. Комсомол йыйылышында юҡҡа ғына ант итмәнек. Саша һығылмалы хәрәкәт яһап аяғүрә баҫты һәм Дзоттың ҡарайып торған амбразураһына ҡапланды. Бына яҡшы булды. Тәки килеп еттем. 19 йәшлек комсомолец, гвардия рядовой Александр Матросовтың һуңғы һүҙҙәре шул булды. Дуҫының күҙ алдында һәләк булыуын күргән Рәшит үҙен-үҙе йыуатырға кереште. Бәлки, Саша тик яраланғандыр, бәлки терелер, уға ярҙам итергә кәрәк. Рәшит атылып барып тубыҡланды ла ҡолаған Сашаның күкрәгенә терәне. Һулышы бар микән, юҡ микән? Саша, Саша! Ул саҡ ҡына ярҙам итһә, бәлки дуҫы тороп китер төҫлө тойола. Һәм уға һул ҡулы менән Сашаның ҡултыҡ аҫтынан ҡосаҡлап алып күтәрергә тырышты. Тик шунда уҡ Матросовтың кәүҙәһе аҫтынан аҡҡан бик күп ҡанды күрҙе. Николай Саснин уға: «Хәҙер бер ни менән дә ярҙам итеп булмай Сашаға. Тиҙерәк Чернушкиға итеп, Саша өсөн үс алырға кәрәк», тине. «Эйе, Саша өсөн үс алайыҡ». Ғабдрахманов, һикереп тороп, Соснин артынан йүгерҙе. Хөрмәтле уҡыусылар, һеҙ Әнүәр Бикчәнтәевтең «Бөркөт һауала» үлә әҫәренән өҙөк тыңланығыҙ. Александр Матросовтың исемен, беренсе ҡаһармандың исемен бер кем дә онотмай. Үҙе һәләк булған Чернушки ауылы эргәһендә уға мемориаль асылған. Беҙҙең Өфө ҡалаһында ла ҡаһарманға һәйкәл ҡуйылған. Ә хәҙер Александр Матросовтың ысынында кем булыуы хаҡында мәғлүмәт тыңлағыҙ. Үткән быуаттың 80-нсе йылдарында яҙыусы һәм журналист Рәүеф Насыров Александр Матросовтың ысын исемен халыҡҡа ҡайтарыу буйынса эҙләнеү эштәре башлай. Рәүеф Хәй улы геройҙың ауылдаштары менән осраша, күп кенә мәғлүмәттәрҙең дөрөҫлөккә тап килмәүенә шаһит була. Әммә түрәләргә был оҡшап етмәй. Улар журналисты Совет тарихына ревизия яһауҙа ғәйепләй. Шуға күрә Рәүеф Насыровҡа был эшен туҡтатырға тура килә. Бары тик 90-нсы йылдарҙа ғына ул танылған геройҙың Днепропетровскиҙа түгел, ә Башҡортостандың Учалы районында тыуын, ысын исеме Александр Матросов түгел, ә Шакирйән Мөхәмәтйәнов икәнен дәлилләү мөмкинлеге тыуа. Днепропетровскиҙа 1924 йылдың 5 февралендә Александр Матросов исемле кешенең тыуыуы тураһында теркәлгән бер генә рәсми документта булмауы асыҡлана. Ә Ҡунаҡбайҙа тап ошо көндә Шакирйән Мөхәмәтйәновтың тыуыуын раҫлаусы документ табыла. Өҫтәүенә, автор геройҙың бала саҡтағы фотоһын табыуға өлгәшә. Рәсәй Федерация юстиция министрлығының ғилми тикшеренеү институтының экспертизаһы балалар йортондағы Матросовтың һәм Учалы районындағы Мөхәмәтйәновтың фотолары буйынса уларҙың бер үк кеше икәнен асыҡлай. Ә хәҙер әҫәрҙә осраған терминдарҙарға иғтибар итәйек. Пуля — атыу ҡоралының йәрәхәтләй торған өлөшө, йәҙрә. Пулемет — автоматик атыу ҡоралы, башҡортса туп. Дзот — оҙаҡ ваҡыт ҡулланыуға иҫәпләнгән йәшерен атыу нөктәһе. Башҡортсала уны дзот тиҙәр. Автомат — туҡтауһыҙ йәки комбинациялы атыу өсөн тәғәйенләнгән ҡорал. Ул да автомат булараҡ билдәле. Граната — ташлап, тереклекте шартлата торған ҡорал. Граната. Әҫәрҙәге образдар системаһына күҙ һалайыҡ. Александр Матросов — ординарец, автоматсы. Артюхов — рота командиры. Соснин — отделение командиры. Рәшит Ғабдрахманов — Матросовтың дуҫы, автоматсы. Лалетин — автоматсы һалдат. Сәйфуллин — автоматсы, 3-нсе отделениеның оҫта йырсыһы. Гаркуша — полк командиры. Балалар, һеҙ Шакирйән Мөхәмәтйәнов йәки Александр Матросов тураһында мәғлүмәт тыңланығыҙ. Иғтибарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.